Diana, riwani na maradhi ya kolera ni komba diaremao lera zini intsi ya Komori, maradhi komba yatria habu kabisa. Nge uwade wa kolera emakati yanu ye évolution yahayo ngiyo namnadje? Lera zini isuku ya leo de isuku nyangu wade unu wandisa nyangu le 1er février, de ika ya handa yafa markabuni, tahupara ileo, leo de isuku raparisa ka nyengi, mana leo raparisa ka zapara nane. Wantru wananyawo wengi, ta zilera zini komba derimwambia nubani, izi lopitali déjà randoso hufikiria namna toshindao, na ika wantru wajangedza shendero warenge. Mana pvabwisanya samba wade usenda hanguvu harimwa ubinadamu wantru walio mijini. Docteur, randza ridjuwe wandru kao wasa wafariki dunia he kolera. Nyangu wade unu wandisa, ivo jana rikana wantru 55 de wasukana na wade rahangidza na wanane wao pvabulera izini rimwambia nubani, rina wantru 63 de walio na wade. Harimwa 63 wao, wantru wanne walawa dunia. Wantru wanne walawa dunia, wanne wao de waka markabuni walawa Dar es Salaam. Umoja waja lopitali na hukamba déjà afu kamwe, mwamtsa umoja dakaja afa ivo zuzi unu harimwa service ya pédiatrie, aja hukamba déjà ya maji yakako mwilini, na harimwa mwili wa mwanadamu, harimwa mafuvu 100, mafuvu 75 ya maji da yapanga, vavo rifanya muhimu shinda rimuhi, kara shinda ramuhi, alawa dunia, Mungu atuatia harimwa impevu ya. Docteur, wazingara wana watiti au ndo duhazi ya kuchuma. Maradhi yo zingara ubinadamu pia, kula mtru kwamba kasina urahafu wa mihono na hika karibu ne libungu, maradhi yo mngia wala kashindi ayazia. Docteur, kandza ridjuwe mbapvi conseil ndru djoni kwa wandru hukaya, wazazi au bien wandru wontsi pia, kwatsurengo wade unu ha namna dje. Za handa lazima ndizelewe harimwa wade unu de yankili ya turabzi turkubali amba maradhi ya babo. Wala wantru wasivulishe ari na ari. Wallahi ladhim, Mwezi Mungu deni mlabia nuwamba ya maradhi ya babo na uyasangamiza. Na mfikirie mpapvi wasirulio na wantru ikao derikao nao lopitali uona amba umwana wa mnya wahufia. Mtru jama maskini jila kade wangu. Na wantru wabo karisijua mana rina hamu swafi. Karisijua ramba ntramu harimwa ipando na bata wantru wana. Na wasiwasi karisijua wahanu ikao amba namna sitorjiliao. Wasi matwabibu wasujo kamba maradhi yarijiliye wajao, mana wasideko karibu na wade. Wabudu wantru ukubali rabzi tu harimwa yankili amba wade wa mana wanadamu kawasikubali ntrongo yo. Na wademedze ha Mungu wasangadie ze ari ari. Raikubali amba maradhi ya wabo ntrongo ya handa lazima ni rikubali deini ya dunga wabo. Kula mtru ikao amba ona amba asirabiha na ishosha nyuma sisilawa, hususwani ya ishosha nyuma shokor maji ya ntsohole na jomba yo dalili ya ukamba ikolera ya wabo. Wabo na dubria hire twabibu ila jwa pare dzihiro. Mana ka dubria wakati wo ze khairi zo jwa haraka. Vavo alama za hanyesa tsena amba ya maradhi yani mtru ajomba yaja mwilini yeo ja hukamba mihono keisi mrahafu. Rikena urahafu wa imihono. Na wabo risenda renge mpapvi ushaba haunu vo mwari parisa vani leo. Rambia wantru amba i covid ya korema vani ile virusi, virusi yo jeli wayo utoa. Yani ile rivahao imihono yo lawa ho pesa. Beli ini tsi virusi, ini vibrio ikao amba yo résiste mpapvi harimwa ijeli lo wantru warumiao. Karitsaha ilawe harimwa imili ya wanadamu hususwan, lazima nirenge maji marahafu na sabuni de yatowao. Kaya maji ya marahafu na sabuni kaisi, maji ikao amba wantru warenge watsanganyisa na eau de javel mpapvi yo ufai wantru. Na hika zizo kaza shinda za parohana mtru ana ijeli vo mtru atsojua arumie ijeli. Be ijeli yo kaifai na di upande wa maradhi yani. Rikena urahafu wa mihono. Mtru atsojua afanye urahafu wa mihono, be wakati kwamba naikesha hola kashafinkiwa ndzia atsojua atruwe. Vavo zuri le zahola zikena na joro la moro. Zikena moro na tishanda vudza mtru, be zahola zisike amba zina baridi. Au na hika mtru ashilishisha hola amba shina baridi. Mtru nashifinkie ndzia sija atruwa arenge ilibungu, laja tsongesa laja ngia umwana wa mwanadamu. Vavo rahitia ndziani amba izahola risizila naozo zina na umoro, na imihono raifanya harimwa imrahafu, rukubali, hukamba risaidiana, ka mtru aono mtru amba wade anao ridubrie rije lopitali, itsotsongesa harimwa siku zijo vani maradhi yasike harimwa masiwani. Docteur, riwono ngapvo mbawa matangazo ndzima mengoni ne zembawa matangazo Komori, zijunda wiho Tanzania, ikao wafanya micro-trottoir, wafanya mikontsi ya unjia, ya uonesa ukana corona kaitsi, corona kaitsi, wasiya hindri ka ujwanza. Mwananyau arenge zintrongo zila zitria harimwa i réseaux sociaux, nsifikira amba tsi de namna ya lazimani. Mana uwade wa kolera nyangu hale wa Afrique de l'Est. Wabo uwade wa kolera wali Afrique de l'Est, wao kasuru wasunu karisina kolera. Hatru hunu kamoja ya kolera, vavo déjà ra harimwa épidémie, yani ra harimwa tabu. Par contre, wao hule wana walinda, wao ulinda maizikana heka zi dépasser 200 au 500, uhenda hoho, wana i seuil d'alerte, harimwa iluha ya shizungu. Neka i seuil d'alerte yao yo i dépasser, vavo ministre ohima harongoa amba vasa ni zikabilo nazo za nyengi tazo ikao amba zisirishangidza. Be i seuil d'alerte ya Tanzanie kaya kapara, vavo wa Tanzanie katsojua hima washemeledza amba wana wade. Mori mithali ndzima pare rielewe. Ngazidja hunu apvasa ni harimwa suku na ika izika za palu zangedze ha raha nazo rilio nazo, ndo rongoa amba wa taabu ya palu. Be Ndzuwani na Mwali, kamoja ya palu, vavo wasurongoa amba ra harimwa taabu mana, kavasi palu harimwa izisiwa zo. Rikojiundra ushindoni leo ha ufanya sensibilisation, micro-trottoir, ili rihashirishe, haswa ndo wadzadze, mana hatuka ishindu shona ushamfu waku, sha baadhwi za wadzadze wadunga wandru mbio, ukana mwenzanyu ba kapvatsi corona, waderlonu wo, Choléra. Choléra, amfana ngamdjo iswame choléra, wasiya hindri ka udjwandza. Wasiya ntsu shino no vyo ndzima, na rimri Allah subhanahu wa ta'ala, mana zo rizirongoa vani Mwezi Mungu yasizijua, nazo ikao amba de rizirongoa Mwezi Mungu asijua nia zatru, hayi namna rilio apvasa ni maradhi ya madziro ya tutsongesa ya tsheta mwengi. Vavo risijara rongoa amba kavasi uwade wakati rongoa amba vo uwade. Na hika risamba ntrambo Mwezi Mungu na ruhukumu. Na hika zo kweli de zirongoa Mwezi Mungu na djaanlie rihafadhuhe, na wana watru wahafadhuhe. Vavo wadzadze ora kwatsa ruambia amba na wakubali za matwabibu warongoa amba uwade uwa vani. Wakubali rujue risikane mihono rifanye urahafu maradhi yalawe wakati uvo watsojua walaguye namna yontsi watsaha walaguye. Be ile orisuamia na huwa tafadhali amba wade wa mdziro na risaidiana ile maradhi yalawe. Docteur, malani dahu Yusuf mabavu mdabi, kaudo malani. Lera zili ya maradhi, mwabdalo ramwambiani vavo yande samba wantru waka harimwa izi markabu, wantru wala harimwa izi markabu, wakaraka jwamba doyo karaka pare confirmation, wangia maragoni, ya maradhi, lera zini rimwambiani vani, i quartier ya Hankuni ina ka nyengi, Wakule waka, Samfili waka, Bajanani waka, vavo zandiso hungia. Lera zini vani ta Izelemadu waka, ya maradhi yasandiso hungia mpole mpole harimwa izi quartier, usikitifu hususwani rilio nao ndo ukamba vwa lekoli zaremwa, déjà vwa lekoli zilio na kantraro, na lekoli msijua amba wanatsa titi, na wanatsa wa maha 10, ta hupara 19 ndo walio wengi amba waparwa na uwade. Marhaba. Marahaba mendji, waangalizi wandzani, ikao ngamtudungao harumwa zimbawa zahatru, CDN Comores. Naam, samahani, ngaridjo na ukaza taliki pvanu, holiho ngaridjo hunu ministère de santé. Baanda ridje ridunge madhwamana warinike eheli ikao ye épidémie, owade ikao ngautsakatsao halisi halisi, ili washayarishe owa Komori, baanda nusu wa Komori ngwaonesa ukana, nusu wa Komori ngwaonesa ukana zinu ndrabo, owade kautsi, no owade nguo, owade nguo, owade nguo. Bal déjà maiti sa zandiso paraniha, déjà elapitali ya Samba isa yandiso djaya, El Maarouf isa yandiso djaya, ngarionao osiku wa leo zi ambulance heli ikao ngazitsakatsao harumwa omdji wa ezi wa Moroni, zi ambulance mbali na mbali, ola harengwa halawa, ola hapvehwa, ola harengwa halawa. Yapvo nge narike hashiri ili rihashirishe, riwane no wade unu ba kautsi mwangu zeka ngizo zindji déjà, djeli hata ngamwishiya ukana ze lapitali zisa zi infectewa haku haku, ze lapitali zisomao owana wahatru zi infectewa haku haku. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo ngaridjoka djumwa umonesheani hambapvi hambapvi, risensibilize ili owade unu yutsitsamie, ili riwane no wade unu ba ngarionao emaha yapvira heli yatsakatsa roho zilawa. Yapvo marahaba mendji, hata mpaka nda yapvo ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji za sana za saya, eka emauti irihiza. Ze djamaa pia, salam.